Маджит, сора баргъанса не? Мединагъа, Меккагъа, хапар айтчы. Кесинги динни юсюнден бир хапар айт. Мен юйде тюлем. Апендибиз Анзор хаджи, Кипкеладан. Юйге келип айтады: «Былай-былай, Мединагъа, Меккагъа хаджиликге бараллыкъмы эдинг, къарт?» — деп, юйдегиге алай айтады да, «Баралса, орун барды. Меннге ингирде бир билдирирсиз», — дейди. Аны эшитсе, ингирде келсем юйге, эгечим джылау да болады. Ой, бир кюн больница, бир кюн юйде, ары барып, не боласа, не къаласа, ёлюп къалса, къайры барлыкъса, къой дегенни айтып. Ол да кетеди юйюне. Баргъа ыразыма, дейме юйдегиге. Мен келгинчи, былай, кюн тюшмейин турлукъ эсегиз, барлыкъ эдим. Хата джылым да келгенди. Ну, Аллахха таукел этип барсам, ёлсем да, эртте сабий заманымда алгъышда айтып эдиле: «Ой, джанынг барсын сени Кябагъа», — деп. Кябада къалыма. Не дейсе дегенни айтдым да, бараллыкъ эсенг, ыразыбыз дейле, джыйылалла юйдегиле бары да. Да. Хазыр болгъа малчыкъларымы да сатдым, кесими таза къыйыным бла чыкъдым джолгъа. Юйден да, элден да, джууугъумдан да, тенгден бир джангыз адам джокъ эди мени танышым. Ну, Аллахха таукел этип бардым. Аллах меннге, Аллах кюч, къарыу берди. Нёгерлерим 30 да, 40 да, 50, ма ол джыллада болгъан джашла эдиле. Аладан эсе тири джюрюдюм Мединада, Меккада да. 21 кере Меккада эки рекагъат намаз къылдым. Арафатда юч кюнню Джюзафагъа бардыкъ, андан минарагъа чыгъып, таш атып, хайт-хуйт деп, адамгъа ауур тие эди, аман джюрюп. Кюн да исси, алай болса да, Уллу Аллахдан тиледим, тилегим ол эди. Былайда гюнах алмайын, сууап бла толу хаджиликни алып кетерге Аллах кесини насып эт деп, аны тилейим да. Аллах тилегими къабыл этди, ол эди. Полностью этип къайтып келдим. Кёп затланы да кёрдюм, ойлашхан да этдим. Барла, хаджиликге барабыз дегенле да барла. Бусагъатда арыш-беришге да бара болдула. Бир джангыз адам сеннге бар, муну эт деп айтырыкъ тюлдю. Аллахха джюрегинги байлап, барып этсенг, кесинг. Ансы киши заставить этмейди анда. Маджит къарнашым, бек сейирсиннгенинг не болду Арабда? Ма бизни джашауубузгъа, бизни турмушубузгъа ушамагъан не зат къалды эсингде? Бек сейир турмушда. Мен кёп городха кёп бармайым. Нёгерим да джокъ эди да. Былай айлансам, тиширыуларын кёрмегенме мен арабланы. Букъарала бар элле, сатыу-алыу эте элле. Джашаулары да Мединадан Меккагъа 500 километр барды дейдиле. Кече элте эдиле. Энди джашаулары, къарыусуз джашагъанлары да болур. Городда иги джашагъанлары бар эди. Былай алыш-бериш, тюкенле, айланмайма мен. Нёгерим болуп, аджашып къалма деп да къоркъайым. Да джашауларын, городну аман тюл эди. Элчилени кёчюп келе кёрдюм. Анда-мында былай эчкичикле, къойчукъла. Тюеле. Иелери да. Тюеле дейме, тюеле бармы эдиле? Не затлары? Тюеле, тюеле. Тюеле, тюеле да кёрдюм. Къойчукъла да кёрдюм. Шоркъулдап баргъан суу кёрмедим. Таудан акъгъан бир суучукъ кёрдюм да, бу суу барды былайда дегенимде, алай этип меннге джууап бердиле. Бу андан турба бла келип къуюла турады дедиле. Биздеча былай шоркъулдап тюшген къара суула кёрмедим. Джокъ. Джокъ, не къобанла, суула джокъ. Джокъ, къобанлары да тюл эди. Бу. Къумла не? Къумла, джерлери къумму эди? Къум, къуму да бар, тау. Агъачсыз, къара таула. Хансыз. Ол таула гыбаулача джоллары бла бери кече къурут светле джана эдиле. Машиналаны. Не, мраморный таш эди. Башха аллайла да бар эди. Таула тургъан, ийнек зат эслемедим, кёрмедим аллайла. А тау... Джер сюре тургъан джерлери да кёрмедим. Таугъа ёрлеген эдигиз не, Арафат таугъа? Арафат таугъа ёрледигиз не? Таугъа ёрлемедим. Былай тауну тюбю бла тешик этелле. Уллу туннель. Ол ары джанына чыгъып къалады. Минара деп анга айтады. Ичи да грубо этилген. Былай цемент, кенг, эки машина ары бла бери джюрюйдю. Ичинде кючлю немеси, вентиляция, воздух. И воздуху да приятный запах. Аллай запах бла. Сора хаман бу полицейле тюртюп, давай, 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 запор болуп къалмасын деп, хаман къымылдатып барып тура эди. Сора ары чыкъсанг, былай уллу экран, анда таш атханын кёргюзте, телевизорде. Алайгъа барсанг, ол таш атхан джер, былай эниш тюре. Сол, онг джанынгда, къабыргъада, былай сурат, энди не деп айтайым, былай тешикча бир зат. Алайгъа къычырыкъ, сыйыт, бир-бирин теплеп, кими галошун ата эди, кими таягъын атып, шайтанны кёзюне деп, алып баргъан ташчыгъын да атдым мен да, къалайгъа атдым эсе кетди. Атхан сагъатда, ол затны атхан сагъатда, айтыргъа керекмиди, къалай сёзле айтылынадыла? Аллаху акбар. Билген, не биле эсенг. Ол Аллаху акбар деп ташны атаса. Аллаху акбар деп атайыкъ. Ла иляха иллаллаху вахдаху ла шарика лаху, лахул мулку, лахул хамду, ва хуа аля кулли шайин къадир деп къычырып, аны да атайыкъ. Ол да эм сыйлы дуаланы бириди, дейдиле. Энди мен ары баргъынчы да билейим ол дуачыкъны. Анда да аны айтдыла да, насыпха мен да аны айтыргъа кюрешейим. Алай. Юч кере барып. Юч кереми баргъанса хаджиликге? Не? Ненча кере баргъанса? Юч кере къайтып, алай. А, ол ташны немесинде арасында юч кереми баргъанса, тёгерегине? Бир кере бардым. Огъай, ташны тёгерегине юч кереми айланнганса? Анда тюбюнде, Кябада. А, Кябада. Юч кере тюл, джети кере буруласа. А, джети кере буруласа. Джети кере. Кябада ташны тёгерегине буруласа. Кюн чыкъгъан джанындан киресе да, Кябаны тёгереги межгитди. Межгит ол да джабылыпды. Уллу бир километрде 55, 700, 800 метр болду. Ол башы бла, тюбюнде баралмагъанла, башы бла айлана эдиле алай тёгерекге. Сейир хапар. Да мени анда бир таныш Морхну апендиси Ансар хаджи тюбеп къалды да, уллу къууанч болду. Мен да муну этегинден айырылмам деп, сора ол иги джаш, ол бир-эки кере да баргъан, халисин биле кёре эм. Тюбюне тюшсек, къарт, бараллыкъмыса дегенни айтды да, чырт да сенден артха къалмам мен, Аллах айтса, барайыкъ дегенни айтып, анга да кёлетип тюшдюм. Айландыкъ ма былай тёгерегине, джетинчи тюл эди, алтынчы кругда, кюн чыкъгъандан былай бери бурулуп тебиреген джерде, мыллыкларын атып, былай къычырыкъ сыйыт, ол ташха тиерге, ташны джаларгъа, ташдан бир къолун джетдирирге, теберип, тенгиз чайкъалгъанча, алай чайкъалып, Аллах буюруп, мени элтип тиреп къойдула ол ташха ма былай. Тоба, тоба. Ол нёгерим, Маджит, бисмилля, Аллаху акбар деп, къолунгу узат ташха, дейди. Кесими къычыргъаныма, ол уллу шумну заглушить этип, кесим уялып къалгъанча болдум да. Къолуму салдым, шарх деп тюшдю эсиме. Мен Ансар хаджиден аджашып къалсам, инджинликме, тас болуп болмасам да, къыйналлыкъ эм. Город, тилин билмесенг, джолун билмесенг, халисин билмесенг, къыйынды да. Да. Сора къарагъанымда, ол башха миллет, шыкырна миллетчикле эдиле. Мени нёгерим аладан айырылып, сыртында кичи ер деп сумкачыгъын эслеп къойдум. Ол да, ючюнчю, тёртюнчю адам менден алай. Тоба, тоба, машалла. Аллах таукел этип, мыллыгымы аны таба атып, былай ётюп бара. Ибрахим пайгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, былайда намаз этген джеринде аякълары былайда болгъан деп. Бир тумба, сап-сары алтын эди. Анга да былай къолуму сала чыкъдым да, сора Марва, Марва деп, эки тауну арасына чабаргъа керекди деп барады, айтады да. Ары чыгъып, мен таугъа барлыкъбыз деп тура эдим. Ары чыкъсанг, ол межгитни ичинде кёре эм, ол бир къыйырында былай тау да тюл, тюз да тюл, былай чунгур, дуппур кибик. А бир къыйырында да ташлары таучукъ кибик эди. Сора узуну уа, айтама да, бир 700 метр зат болур эди. Бир джеринде кёк джанып, свет. Алайгъа джетсенг, чабаргъа керекди дей эдиле. Чабалмай эдиле. Джортхан кибик эте эм. Мен да джашлагъа да кёл бере эм. Ол баргъанлагъа: «Эй, джашла, чабыгъыз», — дей эм да. А меннге къарап, сора кюлген да эте эдиле. Мен ол Земзем суулары да джер-джерде бар эди. Тохтата эдиле. Мени къарт болупму сюе эдиле, сюелип тургъанла. Сразу стаканларын толтуруп, меннге узатып бере эдиле. Мен барып алгъынчы, сыйып бере эдиле. Къарт болуп. Анга ол джашла, атангмы деп соралла меннге, деп алай айта эди сора. Да ма алай этип, Аллахха шукурла, къайтып келдим. Машалла, машалла. Аны колхозда эдим да. Да. О, бош заманым кёпдю, Къурандан хаман магъанасын ангыламасам да, уллу Аллахха тилекчи болуп, я Аллах, терс айтханымы кеч деп, окъугъанлай турама. Да окъугъанларымы, Табарекни окъугъанма да, муну ма бу сагъатда ма былайгъа келип меннге, мени тынчлыгъымы да сорургъа белленнген. Фатима эгечими аллында кетген къабыр ахлуларына, кесими да, аны да ахырат дунияларына джандет саугъа болуп барып, аланы къууандырыргъа Аллах кеси насып этсин. Амин, Аллах. Аллах разы болсун. Ахырат дунияны сёзню узагъы, узуну керек тюлдю. Ахырат дунияны джандетин Аллах алагъа саугъа этсин. Ала аны зауукъланыргъа джандетде ол насыпланы Аллах экибизни да, аллыбызда кетген къабыр ахлуларыбызгъа берсин. Амин, Аллах. Саулагъа да, сеникиге да, меникиге да, ёсюп келген джаш тёлюге да, барына да, я Аллах, я Аллах. Дуния тынчлыкъ, джашау, джауруну зорун кёргюзтмесин. Дуния тынчлыкъ берсин. Ариу, джумушакъ, бири-бирин сюйюп, бири-бирин ийнакълап, кёп джылланы джашаргъа Аллах кеси насып этсин. Амин. Амин. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والأحياء منهم والأموات والمشارق والمغارب كله عامة أجمعين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين بحرمة سر سورة الفاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Тамагъым къысханды, айталмайма. Ай. Сау бол, Аллах разы болсун. Дуа бердим. Ким биле, муслиманнга да, барына да. Аллах разы болсун. Сау бол, джаным, къарнашым.